Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Владимир Путин бабӕрӕг кодта фӕсивӕдон форум «Машук». Кадджын уазӕджы зӕрдӕмӕ фӕцыд цӕгатирыстойнаг минӕвары проект «Фыдӕлты мӕсгуытӕ», зӕгъгӕ. Дӕ фӕллад дӕ суадзын фӕнды, уӕд ӕй суадз Уӕллаг Ларсы. Уӕдмӕ чи зоны дӕ улӕфӕн рӕстӕг дӕр фӕуыдзӕн. Арӕны сӕрты ахизӕн хъаймӕт цӕмӕн ссис? Ӕвзонг артисты курдиат сӕрттывта Турчы зӕххыл. Сывӕллӕтты ансамбль «Сӕрмӕт» ӕппӕтадӕмон фестивалы бацахста ӕртыккаг бынат. Цӕмӕй балхӕдтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ, уый зонӕм ӕмӕ йӕ радзурдзыстӕм. Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум Машук-ы фыццаг фӕлтӕр йӕ тӕмӕны ис. Нӕ республикӕйы дзы архайынц 100 адӕймагӕй фылдӕр. Абон сӕм уыди ӕппӕты кадджындӕр уазӕг Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Базонгӕ кодтой форумы архайджытимӕ ӕмӕ сӕ проекттимӕ. Се ппӕтӕй дӕр разыйӕ баззад, фӕлӕ уӕлдай тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Цӕллагты Зауырбеджы проект «Фыдӕлты мӕсгуытӕ», зӕгъгӕ. Йӕ хъуыдытӕ Уӕрӕсейы президентӕн радзырдта. 2009 азы Цӕллагты бинонтӕ сцалцӕг кодтой сӕ мыггаджы мӕсыг. Ныр дзы фӕнд кӕнынц этномузей саразын. Хъуамӕ байгом уа 8 августы. Ӕрбацӕуджытӕн фадат уыдзӕн рагон дзаумӕттӕ фенынӕн, нӕ фыдӕлты истори ӕмӕ культурӕимӕ базонгӕ уӕвынӕн, хӕдзары исты куыстытӕ сӕхи къухтӕй скӕнынӕн. Цӕллагты Зауырбег бацӕттӕ кодта сӕрмагонд фӕз дӕр. Владимир Путин уый дӕр федта. Ӕрыгон лӕппуйы хъуыдытӕй разыйӕ баззад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕххӕст кӕнын ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын у. Фыдӕлты уӕзӕгӕн кад кӕнын стыр хӕс у, культурон объекттӕ та ӕнӕмӕнг хъахъхъӕнын хъӕуы, загъта Уӕрӕсейы президент. Сӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ кӕмӕндӕрты ӕрмӕстдӕр ныр бафтыд йӕ къухы йӕ куыстытӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ денджызы былгӕрон йӕ фӕллад суадзын. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Уӕллаг Ларсы арӕны сӕрты нӕдӕр рог машинӕтӕн нӕу ахизын афоныл сӕ бон, нӕдӕр уӕзласӕнтӕн. Бахъӕуы сӕ рады ӕппынкъаддӕр 6 сахаты фӕлӕууын. Адӕм тыхсынц. Арӕнхъахъхъӕнджыты ӕмӕ таможняйы службӕтӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕныныл архайынц. Цавӕр мадзӕлттӕй спайда кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ларсы фӕндагыл арӕнмӕ йӕ ных цы хӕдтулджытӕ саразынц, уыдоны уадзӕн пункты рады ӕппынкъаддӕр 6 сахаты фӕлӕууын бахъӕуы. Шофыртӕ быхсынц, фӕразынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Бирӕтӕ сӕ хӕдтулгӕтыл фӕцыдысты мингай километртӕ ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – денджызы был баулӕфынмӕ. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ къухы нырма нӕ бафтыдысты, ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕ бахъуыд. Я первый раз попал в такую ситуацию. Я никогда в жизни не мог представить, что на границе можно простоять 7 часов. Ну, клянусь, правда. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы все это быстрее проходило, вот, потому что стараюсь быстрее приехать в отпуск. Отпуск не резиновый. Арӕнхъахъхъӕнджыты дзуапп уайтагъд цӕттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уадзӕн пункт уыйбӕрц адӕмыл не ххӕсы. Ӕрвылбон арӕнты сӕрты ахизыныл архайынц дӕсгай мин адӕймӕгтӕ. Афтӕмӕй та йӕ гӕнӕнтӕ 4000 адӕймаджы фаг йеддӕмӕ не сты. Таможняйы ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнджыты службӕ сарӕзтой уӕлӕмхасӕн уадзӕн пункттӕ паспорттӕм цӕстдарды тыххӕй. Фарон нӕм ног ахӕм пункттӕ дыууӕ фӕзынд. Ацы аз та ма сыл бафтыд цыппар. Уавӕр ахӕм карз кӕй уыдзӕн, уый рагацау зыдтам. Алы рӕнхъӕн дӕр сӕ бон у 600 адӕймаджы уадзын. Фӕлӕ сӕм мах 2500 адӕймаджы онг фӕфылдӕр кодтам. Ам фенӕн ис алыхуызон хӕдтулгӕты хуызты, куыд рог, афтӕ уӕзласӕнтӕ дӕр. Уӕлдай тынгдӕр ацы хъуыддагӕй фӕтыхстысты уӕзӕгтӕ чи ласы, уыдон. Фӕндагыл цы рӕнхъы хъуамӕ цӕуой, уый радтой рог хӕдтулгӕтӕн. Сколько вы здесь стоите? Один день назад, сегодня два. 2 день. То есть вы в пробке уже 2 дня стоите, да? 2 день дорога жду. Таможня работа не хочу. Красиво нет. Чуть-чуть час. Таможняйы службӕ уӕзӕгтӕ уадзыны куыст фӕтагъддӕр уа, ууыл бацархайдта. Уадзӕн пункты фӕзынд уӕлӕмхасӕн кусджыты къорд. Уӕзласӕн машинӕтӕн радих кодтой цыппар рӕнхъы арӕны сӕрты Ирыстонмӕ бацӕуынӕн, дыууӕ рӕнхъы та арӕны сӕрты Гуырдзыстоны рдӕм ацӕуынӕн. Басгӕрст саразыны рӕстӕг машинӕйы цы уӕз ис, уымӕй аразгӕ у. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сентябры райдианмӕ ам уавӕр нӕ аивдзӕн. Уыцы рӕстӕгмӕ адӕмы хъӕудзӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын, сӕ рад кӕд ӕрхӕццӕ уыдзӕн, уымӕ. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кусын кӕй фӕнды, уымӕн ӕппӕт фадӕттӕ, уӕлдайдӕр та 16 азӕй 18 азы кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕдӕн. Дзӕуджыхъӕуы администрациимӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитет ӕрвылаз бафыссынц бадзырд. Йӕ домӕнтӕм ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ бон дыууӕ сахаты кусгӕйӕ исынц мызд 4000 сомы. Кӕд стыр нӕу, уӕддӕр сын ныххуыс уыдзысты сӕхи скъоламӕ барӕвдз кӕнынӕн. Ацы аз уал куысты бынӕттӕ бацӕттӕ кодтой 60 сывӕллонӕн. Куыстой горӕты аивдзинадыл. Абоны онг уал фӕллойадон десанты уӕнгтӕ бафснайдтой Терчы былгӕрӕттӕ, Черменмӕ соса фӕндаджы иу хайы алывӕрсты. Рекламон хъусынгӕнинӕгтӕй ссыгъдӕг кодтой автобусты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Базылдысты Ленины фӕзмӕ, сахуырстой бадӕн бынӕттӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй стыр ӕвӕрӕн бахастой горӕты аивдзинадмӕ, рӕсугъддзинадмӕ. Фысымуат коммунальникы цӕрджытӕ сӕ бартӕ бахъахъхъӕныныл дарддӕр хъӕддыхӕй лӕууынц. 2001 азы ӕмдзӕрӕнӕй рацарӕзтой фысымуат. Адӕмы бахъуыдис, кӕм цӕрынц, уыцы агъуыстытӕн фысымуаты домӕнтӕм гӕсгӕ фидын. Мӕймӕ 4-6 мины. Ныр ам 200 адӕймагӕй фылдӕр цӕры ӕмӕ хъаст кӕнынц. Фидӕм ӕмӕ, дам, не хца доны хиды бынты цӕуӕгау. Сӕ хъӕстӕ сӕ сӕрты акастысты. Цӕмӕн афтӕ рауад, зӕгъгӕ, фарстӕн дзуапп агургӕйӕ фӕгуырысхо сты фысымуаты сӕргълӕууӕгыл. Ныр сӕ фӕнды, цӕмӕй разамонӕджы барты аккаг адӕймаджы сӕхи хсӕнӕй равзарой. Адӕмы хъынцъымӕн ӕвдисӕн уыдис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Адӕм ногӕй раивылдысты фысымуат Коммунальникы цурмӕ. Рӕстӕг изӕры сахаты. Ӕмӕ кӕд рухсы цъыртт никӕцӕйуал кӕлы, уӕддӕр адӕм сӕ хӕдзӕрттӕм тагъд нӕ кӕнынц. Ӕрбацыдысты сӕ хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ хъӕддых лӕууынц. Цы ӕхцайӕ мын ӕххуыс кӕнынц, уый нал ис. Пенси мын нал фидынц. Цалдӕр мӕй йӕ уынгӕ дӕр нӕ кӕнын. Стӕй та мӕм ногӕй тӕрхондонӕй фӕдзырдтой, уынгмӕ мӕ ратардтой. Бынӕттон цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хӕсты бын фесты. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы адӕмӕн ӕнӕхӕдзӕрттӕй аззайын тӕссаг у. Фӕлӕ уыцы хӕстӕ кӕцӕй сты? Адӕм хъаст кӕнынц, сӕ цӕрӕнбынӕтты разамынды куыст сӕ зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ цӕуы. Мах фӕндыди, цӕмӕй хицауады бынат бацахса, кӕй зонӕм, ахӕм адӕймаг, цӕмӕй йемӕ кусын ӕнцондӕр уа, цӕмӕй йӕ зонӕм, не хцатӕ кӕдӕм цӕуынц, уый. Иумӕ ӕрныхас кодтаиккам ӕмӕ уӕд зындзинӕдтӕ дӕр аиуварс кодтаиккам. Дзуаппагур цал азы цӕуӕм, дуӕрттӕ хойӕм, закъонтӕ ахуыр кӕнӕм, тӕрхондӕттӕй нал цӕуӕм, мӕгуыр пенсиисджытимӕ тох кӕнӕн куыд ис? Цӕрджытӕ кӕд лӕггӕдтӕн фидынц, уӕд ма хӕс цӕмӕ дарынц? Хъуыддаг та афтӕ у. Цыбыр рӕстӕгмӕ фысымуат раивта цалдӕр хицауады. Афтӕмӕй финансон хъуыддӕгтӕ сбӕлвырд кӕнын зын у. Ӕртӕмӕй та ацы бӕстыхайӕн хицау нӕй. Цӕрджытӕ дзуаппагур кӕдӕм нӕ фӕцыдысты, ахӕм ведомствотӕ зын ӕрхъуыды кӕнӕн у. Ацы хатт сӕм ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберт ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Кӕрӕдзийы куыд лӕдӕрӕн, кӕрӕдзийы ма ку зонӕн, нӕ куст не хца ке федӕн, нӕ мясной е бунати куд уа, мах куд зонӕн, кумӕ рандӕй уой, нӕ уавӕртӕ куд фӕххуӕздӕр уонцӕ, уомӕ е сӕ фӕндуй, ма мах дӕр сӕмӕ байгъустам, ма тагъд тагъд рӕстӕги син сӕ сӕ фӕндтӕ рауынаффӕ кӕнджа мах дӕр ма уама тагъд рӕстӕги рахӕссӕн уынаффӕ. Ӕрӕджы фысымуаты хицауӕй сӕвӕрынмӕ хъавыдысты Солтанты Луизӕйы. Уыцы бынатӕн аккаг кандидат у, ууыл цӕрджытӕ дызӕрдыг кӕнынц. Бӕрнон кусджытӕ дӕр сылгоймаджы гӕххӕттытӕм ӕркастысты. Фӕлӕ йӕм разамонӕджы куысты фӕлтӕрддзинад кӕй нӕ разынд, уымӕ гӕсгӕ рахастой уынаффӕ. Разамонӕгӕй кусыны бар ын нӕй. Все остальные также поддерживают. Просто хотела бы знать мнение. Все, мы все поддерживаем. Вы сомневаетесь в голосах вот этих жильцов? Мы вам предоставим, лично вам, мы предоставим всех подписи. И их тоже предоставим. 140, сколько здесь, 130 чем-то комнат. Мы вам все предоставим подписи вместе с данными паспортными данными. И в чем причина? Стыр хӕстӕ ӕмӕ разы кӕмӕй не сты, ахӕм хицауад. Фарстатӕн уӕддӕр дзуӕппытӕ нӕй. Фадзайты Ӕхсарбег зӕрдӕ бавӕрдта, ацы хъуыддагмӕ йӕхӕдӕг лӕмбынӕг йӕ цӕст кӕй дардзӕн, уымӕй. Ныр та уал цӕрджыты хъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой зынгхуыссынгӕнджыты номыл цыртдзӕвӕн. Ӕрывӕрдтой йӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадмӕ бахизӕны цур. Йӕ бындурыл куыд фыст ис, афтӕмӕй цыртдзӕвӕнӕй фӕнысан кодтой ӕнӕмаст царды хъайтарты сгуыхтытӕ. Монументыл ӕвӕрд ис зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тохгӕнӕн хӕдтулгӕ. Кӕй йӕ байгом кодтой, уый та бабастой ацы службӕйы равзӕрды 100 азы бонимӕ. Хӕдтулгӕ цыртдзӕвӕны хуызы равдисын хуымӕтӕджы не сфӕнд кодтой. Фӕндзай азы дӕргъы иу ацы машинӕ фыццаг атындзыдта ӕххуысмӕ. Зынгсирвӕзты ныхмӕ тохгӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдтулгӕимӕ архайын уыдис тынг ӕнцон. Уӕдӕ йӕ пайда дӕр дызӕрдыггаг никуы уыдис. Абон Балтамӕ ввахс фӕсивӕд хӕхтыл ӕрцауындзӕг сты. Республикӕйӕн ӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ дзы сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ сывӕллӕттӕн. Уыдон уыдысты бирӕсывӕллонджын ӕмӕ фӕкӕсынцух бинонтӕй. Фыццаг хатт нӕ фембӕлдысты хӕхты фӕхстыл. Ирвӕзынгӕнджыты фӕндтӕ дӕрдтыл зилынц. Фӕнды сӕ сабитӕй аккаг адӕймӕгтӕ рауайын кӕнын. Куыд сын ӕнтысы, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Ӕрмӕст кӕсын ӕмӕ дис кӕнын нӕ, сывӕллӕттӕн сӕ бон у къӕдзӕхы цъупмӕ сбырын. Ахӕм хъуыддаг сыл алы бон не рцӕуы. Тебе понравилось? Очень сильно понравилось. Сильно? Да. А это первый раз ты лазишь? Да. А еще в последующем собираешься? Да. Что тебе понравилось? Может, подъем? Спуск? Прилив адреналина. Ацы скалодром у тынг зындгонд Цӕгат Ирыстоны. Дӕс фӕндаджы йыл ис, ӕмхуызон не сты. Ӕрбацӕуын ӕмӕ цъупмӕ схизын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Цыдӕриддӕр адӕймаджы хъӕуы хохмӕ схизын, уый йын специалисттӕ ратдзысты. Куыд ӕмбӕлы раст хӕцын, кӕнӕ куыд бырын хъӕуы, хӕхтӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Хъӕуы ӕрмӕст райдайӕн. Иуӕй-иу ифтонггӕрзтӕн сӕ бон у ӕртӕ тоннӕйы онг бафӕразын. Сӕ миниуджытӕ сын ноджы хуыздӕр ма ис фӕкӕнӕн. Бавзарын сӕ кӕй бафӕнда, уый нӕ аздӕхдзысты. Ацы хатт дзы сывӕллӕтты бафӕлвӕрдтой. Сты бирӕ зӕнӕгджын кӕнӕ та фӕкӕсынц цух бинонтӕй. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ амы зонындзинӕдтӕ сӕ дарддӕры царды дӕр бахъӕудзысты. Хъуамӕ сын ацы спорт бауарзын кӕной. Цӕгат Ирыстоны агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорд сывӕллӕтты сӕ дӕсныдзинадимӕ базонгӕ кодтой. Мадзал бабастам, нӕ куыстуат куы равзӕрд, уыцы бонимӕ. Ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕх саразынц. Ныр баст уыд ӕдасдзинады культурӕйы бонимӕ. Сывӕллӕттӕн бирӕ бынӕттӕ фенын кӕнынц, равдисынц сын сӕ арӕхстдзинад. Фӕсивӕд дӕр уӕдӕ уымӕй тынг разыйӕ баззайынц. Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕмӕй ӕрыгӕтты хсӕн закъонхӕлдтытӕ фӕкъаддӕр уой, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрхъуыды кодтой цымыдисаг мадзал. Комарты байгом кодтой профилон къорд «Патриот». Ис дзы 130 сывӕллоны. Се хсӕн пъӕлицӕйы хыгъды чи ис ӕмӕ зынвадат цард чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. 18 боны сын араздзысты ӕфсӕддон ахуыртӕ, амондзысты сын хӕцӕнгарзимӕ архайд, ӕрдзон уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, уыдӕттӕ. Уымӕй уӕлдай райсдзысты хӕххон ӕмӕ парашютон-десантон цӕттӕдзинад. Цӕмӕй ӕрыгӕтты ӕфсӕддон зонындзинӕдтӕ ӕмбӕлгӕ уагыл уой, уый тыххӕй лагеры фӕсивӕдӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ. Уымӕй уӕлдай ма лӕппутӕн равдисдзысты Дыгургомы рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Сараздзысты сын фембӕлдтытӕ алыхуызон министрадты ӕмӕ уагдӕтты минӕвӕрттимӕ. Суанг ма фӕнд кӕнынц Черчесты Станиславы ӕмӕ Гасситы Мураты дӕр ӕрбахонын. С ними будет проводиться Семӕ сараздзыстӕм фембӕлдтытӕ, ӕрдзурдзыстӕм Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинадыл, сбӕлвырд кӕндзыстӕм, цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ ӕххӕст уа ӕцӕг офицер, уый. Архайдзыстӕм ӕмӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ацы ӕрыгӕтты миддуне фӕхуыздӕр кӕныныл. Ног лагерь байгом ис фарон сӕрды нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы хъӕппӕрисӕй. Министрады кусджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй мадзал ӕрыгӕттыл хуыздӕрмӕ ахады. Барадхӕлдтытӕ къаддӕр кӕнынц. Фаронимӕ абаргӕйӕ нӕ бӕстӕйы бӕрӕггӕнӕнты хыгъды республикӕ ис ӕртыккӕгӕм бынаты. Адӕмон кафты сывӕллӕтты ансамбль «Сӕрмӕт» ӕппӕтадӕмон фестивалы Турцийы бацахста ӕртыккаг бынат. Курдиатджын кафджыты къорд конкурсы программӕйы фӕлгӕты равдыста дыууын минуты кӕцы цыд, ахӕм композици. Алыгъуызон кӕфтыты руаджы чысыл артисттӕ ссардтой фӕндаг ӕппӕтадӕмон фестивальмӕ, чи рбацыд, уыдоны зӕрдӕтӕм. Уазджыты базонгӕ кодтой национ кӕфтытимӕ. Се хсӕн симд, фӕсивӕдон, тымбыл ӕмӕ уӕздан кафт. Дыууын цыппар паддзахадон ансамблы алы бӕстӕтӕй, се хсӕн Испани, Иран, Аргентинӕ ӕмӕ Хуссар Кореяйы минӕвӕрттӕ. Ахӕм стыр ӕнтыстдзинад уӕрӕсейаг ансамблӕн къорд азы азмӕ йӕ къухы бафтыд фыццаг хатт. Мах бахаудыстӕм тынг зындгонд хорз фестивальмӕ Турчы, кӕцы ӕхсӕз хатты равзӕрстой хуыздӕр фестивалыл нӕхъӕн дунейы. Мах бирӕ цӕттӕ кодтам нӕхи уыцы фестивальмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хорз нӕхи бацӕттӕ кодтам. Ма ӕрцахстам ӕртыккаг бынат, ма райстам хуыздӕр хореографийы приз. Горӕт хуыйны Малатия. Фарон аз мах уыдыстӕм уыцы горӕты. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди уым. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Нӕ къорд ма нӕ ногӕй фӕхуыдтой. Мартъийы Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн сарӕзтой ӕвзӕрстытӕ. Бар сын уыд, цавӕр ӕхсӕнадон бынат саив кӕнын хъӕуы, уый равзарынӕн. Горӕты цӕрджытӕн сӕ фылдӕр бафӕндыд, цӕмӕй ӕппӕты разӕй базилой ӕмӕ срӕсугъд кӕной Хетӕгкаты Къостайы номыл парк. Ныридӕгӕн дзы куыстытӕ райдыдтой. Фӕлӕ уый ныхмӕ дзурджытӕ дӕр разынд. Зӕгъӕм, спортыл ӕнувыд чи у, уыдон мӕстӕй тонынц. Парчы теннисӕй хъазынӕн цы дыууӕ фӕзы уыд, уыдон цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг фехӕлдтой. Сӕ бӕсты цы фӕзындзӕн ӕмӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ цӕмӕй балхӕндзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы рацарӕзты ӕмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ нырма ӕрӕджы райдыдтой, фӕлӕ ныридӕгӕн сӕ къухы гыццыл нӕ бафтыд. Ацы объект срӕсугъд кӕныныл цӕрджытӕ кӕд сӕхӕдӕг схъӕлӕс кодтой, уӕддӕр ацы хъуыддаг хорз кӕмӕ нӕ кӕсы, ахӕмтӕ дӕр разынд. Цымӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцыд? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ парчы теннисӕй хъазынӕн цы дыууӕ фӕзы уыдис, уыдон кӕй айстой, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд сӕ айстой. Сӕ бӕсты ам фӕзындзысты цалдӕр спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый бирӕтӕн хурхыстӕг ныссадзӕгау сси. Уымӕ гӕсгӕ батагъд кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ курдиат ныффыссынмӕ. Курын дзы спортӕй архайыны бар сын раттын, уӕдӕ теннисы фӕстӕ та историон хӕзнатыл нымайынц. Фӕлӕ историктӕ ӕмӕ парк саив кӕныны проектыл цы специалисттӕ кусынц, уыдонмӕ ацы хъуыддагмӕ ӕндӕр цӕстӕнгас ис. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тезгъо кӕнын чи уарзы, уыдоны фӕстӕ хъыгдарынц. Уыимӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, проектмӕ гӕсгӕ парк цӕхӕртӕ скалдзӕн, цы уыдис, уымӕй дыууын хатты хуыздӕр суыдзӕн. В данном месте большой... Ацы ран бирӕ асфальт ис, уый бынтон раст нӕу. Ӕркастыстӕм парчы 1911 азы пъланмӕ. Уӕды проектмӕ гӕсгӕ дӕр ацы ран уыд хуымӕтӕг къахвӕндӕгтӕ, куыстой ма дзы цадтӕ. В данном месте мах были просто тезгъогӕнджыты пешеходные къахвӕндӕгтӕм ивдзинӕдтӕ еще бахастам. Действовали пруды. Уый фӕрцы нӕм фӕзындзысты Поэтому фылдӕр как цъӕхфӕлыстӕ бы ӕмӕ къахвӕндӕгтӕ. Мы немножко Пъланмӕ гӕсгӕ ам фӕзындзӕн ног егъау улӕфӕн бынат, спортивон фӕз, хъазӕн дзы уыдзӕн алыхуызон зӕрдӕмӕдзӕугӕ спортивон хъӕзтытӕй. Уӕдӕ дзы сывӕллӕттӕн дӕр сӕ бон уыдзӕн сӕхи аирхӕфсын, скӕндзысты сын хъазӕн фӕз. Ӕппӕт уыцы гӕнӕнтӕй спайда кӕнын алкӕй бон дӕр уыдзӕн. Фистӕгцӕуджыты къахвӕндӕгтӕ та уыдзысты ног хуызы конд. Архитекторты хъуыдымӕ гӕсгӕ парк хъуамӕ парчы хуызӕн уа. Тедисӕй хъазӕн фӕстӕ горӕты иннӕ кӕрон дӕр скӕнӕн ис. Необходимо Ӕнӕмӕнг хъӕуы бацархайын ууыл, цӕмӕй теннисӕй хъазӕн фӕзтӕ нӕ горӕты уой, цӕмӕй ацы спорты хуыз чи уарзы, уыдонӕн ӕнцондӕр уа. Сӕйраг парчы куыст бирӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ цалдӕр тихы акодтой. Фӕззӕджы кӕронмӕ хӕстгонд ӕрцӕудзысты. Проектмӕ гӕсгӕ парк цӕхӕртӕ скалдзӕн, уӕдӕ йӕ историон фӕлгонц дӕр нӕ аивдзӕн, сног ӕй кӕндзысты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы цӕрджытӕ сӕ улӕфӕн рӕстӕг уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕрвитдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдысты кӕронбӕттӕн махӕн хъусынгӕнинаг Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн Олимпаг парчы сбӕрӕг кодтой физкультурничы ӕппӕтуӕрӕсейон бон. Йӕ аразджытӕ уыдысты Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администраци ӕмӕ коммерцион компанитӕ. Бӕрӕгбоны программӕйы фенӕн уыдис зындгонд спортсменты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Архайдтой дзы дунеон ерысты уӕлахиздзау къуххӕстӕй Мӕхъиты Иринӕ, стӕй Гулаты Ӕхсарбег, Уӕрӕсейы чемпион, дунейы ерысты призер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Бӕрӕгбоны уазджытӕ федтой айкидойы дӕсныйады равдыстытӕ, архайдтой интеллектуалон хъӕзтыты. Конкурсты уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыд кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Иу хатт ма йӕ фӕнысан кӕндзыстӕм, физкультурничы бон Уӕрӕсейы ӕрвылаз кӕй бӕрӕг кӕнынц 1939 азӕй фӕстӕмӕ. Боныхъӕды аххосӕй фӕлладуадзӕн бонты мадзал саразын нӕ рауад, фӕлӕ абон ӕнӕниз царды уагыл хӕст чи у, уыдон бӕрӕгбонӕй разыйӕ баззадысты. Абон Дзӕуджыхъӕуы сахары администраци скодта ацы бӕрӕгбон, уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, цӕмӕй фылдӕр архайой спорты мидӕг, цӕмӕй афтид ерыстӕ нӕ, фӕлӕ фылдӕр змӕлой, цас фылдӕр змӕлд уа ӕмӕ цас фылдӕр физический культурӕмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕной сӕ Хуыцау сын цы радта, уыйас нӕ фидӕн уыдзӕни ӕнцондӕр ӕмӕ къаддӕр рынчын кӕндзысты. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.